Sirman ou'n konstate atraver nou zenerik ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Topik so, byensir, se konpetisyon laboks enternasyonal ki'n konmanse yer e pe deroul kot Beach Soccer Arena. E se zisteman avek sa ki nou pou demar nou bann aktyalite sportif. Okour premye zour konpetisyon yer, Jade Micock ti le sel bokser Seselwa ki ti reisi fer viktwar dan son konba kar final. Lo progranm yer ti annan en total 10 konba e parmi senk Seselwa ti an aksyon, me domaz, kat pou ganny eliminen. Pwen for lo lazournen yer avek Yuri Buka. Sirman pli gro lespwar pour Sesel dan sa konpetisyon laboks enternasyonal dan premye lazournen ti pa lot ki zenn prometan dan sa sport, Jade Micock. Jade dan kwen rouz ti pe fer fas kont Sid Afriken, Vuyo Mungoni, dan konba kategori 75 kilo. Premye round konba ti ase balanse ant sa de bokser, kot toulede ti pe tir kout pwen lo kanmarad. Me Jade ti sa enn ki ti pe fer en pti pe plis pwen, kot la son latak e osi son defans ti pe marse. Dezyenm round, keksoz ti reste parey, kot Jade ti gard byen son nivo konsantrasyon e kontinyen fer pwen konte lo son oponan. Dan trwazyenm round, sa zenn bokser ki fek ranport meday larzan dan konpetisyon African Youth Championship mwan pase, ti met son oponan Sid Afriken ater, kot larefri ti fer en konte 8 lo li. A sa pwen, Jade ti'n preski dir fini garanti viktwar. Alafen sa konba 3 round 3 minit, Jade i ranporte lo pwen 5 lo 0, kot la i bouz dan semi final sa konpetisyon. Konba mon'n pran li avek keksoz konfidans dan mon lekor, latet anler, mon believe dan mon potansyel, mon believe dan mon talan, mon believe ki mon kapab fer li, mon met tou dan lanmen Bondye, mon kontinyen dan mon kote, letan mon annan tou sa la, napa nanryen ki enposib. Kapab gran, gro, meg, mon pa pou kapab dout mon potansyel pour zis pour met lafreyer. Parey mon dir ou, kapab vin nenport ki groser, nenport ki larzer. Si mon pou bat ou, mon pou bat ou, akoz mon krwar dan mon lekor, mon krwar dan mon potansyel, e mon lo mon later, of course, ki mon bezwen donn laviktwar pour mon pei. E sa, Sid Afrika li menm li, parey mon dir, mon respe tou mon oponan, akoz zot osi zot in train, zot osi zot pe vin dan ring pour bat mwan, e letan ou dan ring, ou tousel, ou bezwen lager, e sa ki vreman en sanpyon ki pou sorti venker at the end. E la ou bouz dan next round, la en pti pe lapoz pour next konba la. Well, nou bezwen reste latet anler osi, ankor, nou pa tro kapab selebre akoz sa i premye, sa i se konmansman ki mon donn mon piblik en pti hope pour sa konpetisyon. E mwan, mon pran li trankil, demen mon ale, mon face mon oponan, mon pran li parey ozordi, maybe kekfwa i pa pou parey, me se mon konn keksoz ki vin an plis, mon adapte avek mwan. Yes. La Jade pou fer fas kont Endyen Niraj dan semi final, sa i apre ki li bat son oponan sorti Sri Lanka, Mohamed, par RSC, dan trwazyenm round, dan en lot konba kategori 75 kilo. Bann lezot bokser Seselwa ki ti an aksyon yer ti Achille David, dan kwen rouz, ki ti pe lager kont en lot Sid Afriken li osi, Masibulele, dan kategori 55 kilo. Achille ti byen konmans sa konba, kot la i ti sa bokser pli agresiv. Me sa Sid Afriken ti dousman dousman vin sa bokser pli agresiv, la avek son bann kout pwen byen porte, refri ti fer konte lo Achille e i pa ti pou kapab kontinyen, ki fer kwen ble i ranporte par RSC. Konba mon tro eksite. Mon konmans en pti pe vit, ki mon menm mon pa konnen ki mannyer mon konba in fini konmsi. Mon se en pti fot, mon ti pe lead mon konba. Mon ti pe gannyen premye round, be se en pti fot teknik ki menm letan mon deann pour rekipere, ref osi letan i pe konte, in ariv 7, ler mon pe monte, i 7, i vir ledo ek mwan 8, i terminen. So, ben koumsa, travay lo la, nou a gete. Dan kategori 50 kilo, ti annan zenn bokser Seselwa Tyron John Vol ki ti pe fer fas kont Morisyen Fabrice Valery. Premye round ti ase balanse ant sa de bokser, kot la zot ti pe tir kout pwen lo kanmarad, me bokser Morisyen dan kwen ble ti pe fer plis pwen konte lo son oponan. Dan sa prosen de round, sa Morisyen ti kontinyen dominen, e dan trwazyenm round, i ti fer refri fer konte 8 lo Tyron. La, lafen sa konba, Fabrice i ranporte lo pwen 5 lo 0. Konba ti ase normal, ki mon pa'n gannyen akoz i annan plis eksperyans ki mwan. Deza fer bann konpetisyon oparavan, mon konnen mannyer pou fer, mwan mon fek konmanse, zafer koumsa. Mon fer ase normal, so mon kapasite lendirans ek lafors, fodre mon travay lo la, mon kapab fer li pli tar, konmela. Dan kategori 60 kilo ki Ram Laporte ti pe fer fas kont Niven sorti Moris, la sa Morisyen ti domin sa konba depi konmansman menm. Larefri ti fer 3 konte 8 lo Laporte e trwazyenm fwa i ti aret konba. La Niven i ranporte par RSC dan premye round. Dan en lot konba 50 kilo, Tino Gabriel ti perdi son konba lo pwen 5 lo 0 kont Morisyen Mathieu Souprayan. Ler mon pe gete, mon pa'n mal fer, selman mon pa'n train bokou letan ou pe gete, selman mon pou travay pli dir la pour mon fer li. Ler ou pe gete, mon pou travay pli for, pli dir, pli konfidan, plis performans. Bann lezot konba ki ti lo progranm ti annan Himanshu sorti dan Lenn ki bat Sri Lankan Daniel lo pwen dan konba kategori 50 kilo. Endyen Ashish i bat Ris Ruslan lo pwen dan konba 55 kilo. Ravindu sorti Sri Lanka osi ti ranport son konba 55 kilo lo Cedric sorti La Réunion. E Sid Afriken Mbata i ranport son konba lo pwen lo Morisyen Ziggy Agat dan konba kategori 75 kilo. E apre bann konba yer, nou lekip ti koz avek lantrener Roland Raforme ki partaz son pwennvi lo kote performans nou bann bokser Seselwa. Performans i pa mal, konmsi. Well, menm ki i annan de trwa malkonprenezon, mon kapab dir, i annan. E nou kapab dir osi nou en zenn lekip ki, si nou ti'n ganny plis exposure, konmsi en pe pli boner, ki konmsi nou konnen ki mannyer nou pou debat letan nou pas dan tanpet, mon krwar i ti pran en lot fason. Selman, de tout fason, i en exposure, i en lot leksperyans, so la nou bezwen bouz lo en lot nivo. Zis Jade ki'n ranport son konba ozordi, en pti pe konman nou war konba Jade li menm? Well, en legzanp parey Jade, Jade pe ganny ekspoze, konpran? In vini, in ekoute ki nou'n dir li, be in fer son travay. Wi, i annan de pti mistake pour nou aranze, me selman in fer lesansyel, se in gannyen. E byensir, demen nou pou annan reportaz lo sa konpetisyon laboks enternasyonal ki pe deroule an se moman. Sa i pour son dezyenm lazournen. Nou kontinyen avek naze. Klib Mahé Skimmers Junior rakle 19 meday okour dezyenm lazournen konpetisyon liver Moris. Sa i kat lor, 10 larzan ek senk bronz, ki fer apre 2 zour konpetisyon, sa klib in ganny 38 meday. Emma Liu Chichon in ranport meday lor dan 200 met naz par ledo ozordi, e Alissa Pepelina in osi donn en bon performans dan 200 met naz bras, kot in fini antet pour ranport meday lor dan kategori 14 a 15 an, e osi in ranport lor dan 200 met naz lib. Antretan, lo kote bann garson, Nasui Jean-Baptiste in ranport meday lor dan 200 met naz lib dan kategori 14 a 15 an, apre Nathan Nagapin ki'n fini dezyenm dan 200 met naz lib pour li ganny meday larzan. Katarina Batista dan kategori 10 a 11 an in ranport meday larzan dan 200 met naz lib ek en larzan dan 50 met naz par ledo. Emma Liu Chichon ti osi ranport en meday bronz dan sa menm levennman. Conrad Opperman ti fini dezyenm dan 200 met naz lib, Alia Palestrini ti fini dezyenm dan 50 met naz par ledo e trwazyenm pour pran meday bronz dan 200 met naz lib dan kategori 18 an e plis. Cornelius Opperman in fini premye pour ganny meday lor dan 50 met naz par ledo dan kategori 12 a 13 an e osi ranport en meday larzan dan 200 met naz lib dan sa kategori. Eden Valabji in ranport de meday larzan dan 200 met naz lib ek 200 met naz bras. Lucas Smith dan kategori 16 a 17 an in ranport de meday larzan dan 200 met naz lib ek 50 met naz par ledo. Apre sa, i annan Eden Labrosse ki'n ranport meday bronz dan kategori 16 a 17 an. Anthony Morgan dan kategori 14 a 15 an in reisi ranport meday bronz dan medley endividyel, e Mai Cherry Kerai, li ki dan kategori 16 a 17 an, ti fini trwazyenm pour ranport meday bronz dan 200 met naz bras. Nou retourn isi Sesel aprezan, e la nou al kot Palais des Sports, kot laba konpetisyon volleyball in repran ozordi. An tou, in annan senk match. Dabor, dan bann match fanm dezyenm divizyon, Espoir i perdi 3 set lo 0 kont Sisterhood. La Digue Sisters osi i perdi son match lo sa menm skor kont Airwaves Sisters, tandis ki Saint Louis Bombers li i fer viktwar 3-0 lo Neo Girls. E dan le sel match fanm premye divizyon, ASU Ladies i bat Premium Cobras Ladies 3 set lo 0. E dan match zonm dezyenm divizyon, Anse Royale i ganny son match 3-1 kont Airwaves. Lot sports par lekip ki nou annan ozordi i basketball, e la se bann lekip zonm ki'n annan aksyon. Dabor dan match zonm premye divizyon, BLS Hawks i bat Praslin Boys 103 lo 50. Apre dan aksyon dezyenm divizyon, Anse Royale i ganny son match 66-51 kont PLS Suns. E dan lot match zonm premye divizyon, Baya i fer viktwar 64-53 lo Drifters. E aksyon basketball i ekspekte kontinyen demen avek de match ki'n progranmen. Tou pou konmans apartir 3 er apremidi avek match fanm ant Hot Shots ek Victoria Flowers. Sa pou swiv 4 er edmi avek match zonm premye divizyon ant Anse Etoile ek Cascade Bullets. E byensir, tou bann aksyon i deroul kot Victoria Gym. Me vwala, Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon Dimans.